Une nouvelle vidéo. Donc aujourd'hui on va voir un exemple typique, pratique, tellement pratique concernant la recherche dichotomique qu'on a déjà vu dans l'algorithme et le pseudocode qu'on a vu dans la vidéo précédente. Alors, déjà je vous ai dit que pour faire la recherche dichotomique, il faut que le tableau soit trié, d'accord? Et vous, vous ne devez pas obliger le client à entrer les valeurs d'une manière triée. Donc, le client est libre, l'utilisateur est libre d'entrer ce qu'il veut, de la manière qu'il veut. C'est vous qui doivent bien programmer votre programme. D'accord? Donc, il l'utilisateur est libre de donc, trier avec le programme ديالك. Donc, la recherche dichotomique, malgré qu'il y a pas mal de code là-dessus, mais en contrepartie, ça aide à avoir des résultats rapides. علاش؟ لحقاش la méthode قلنا déjà اللي كيخدم بها la recherche اللي كيخدمها ال microprocesseur في الحسابات ديالو كتقوم بواحد العمليه سريعه. شوفوا غير نتوما comme être humain كتقلب كيما عطيتكم داك l'exemple précédent، كيما كتقلب في le dictionnaire, tu trouves le mot rapidement. Donc c'est la même chose qui est utilisée même dans la recherche d'un dictionnaire dans les smartphones ou bien les dictionnaires numériques dans les logiciels. Donc c'est le même algorithme, c'est le même principe, même si vous pouvez avoir le langage qui est différent, mais ça reste toujours le même algorithme et les mêmes idées. D'accord? C'est juste la manière d'écrire ça est un peu différente avec les apparitions, avec l'interface, ainsi de suite. Ça c'est autre chose. Mais ça reste le même principe, d'accord? Et même l'être humain utilise la même chose pour faire la recherche. Donc nous, on a fait un exemple typique de ce qu'on a vu sur le dictionnaire, de ce qu'on voit dans notre vie quotidienne. Et les développeurs ont inventé ça, ils ont créé des programmes qui font la même chose. انسبيراو لينا من l'idée ديال الطريقه اللي كيخدم بها الانسان في la recherche في ال dictionnaire، داروا بحالها وداروها لينا فاش داروها لينا في واحد le programme اللي كيدير لنا حتى هو le dictionnaire اولا شي chercher ليا n'importe quoi. Donc حنا عطيناكم exemple فقط لل dictionnaire اللي كتستعمل فيها الطريقه بزاف، mais يمكن لك تخدمها في اي حاجه، في واحد la liste ديال واحد la liste مثلا ديال les personnes تيكونوا numérotées avec leur nom. يمكن لك تقلب في chaque caractère كيكونوا مثلا واحد l'identifiant تيكون فيه حتى هو واحد l'identifiant ID تي انسيريو لك مثلا احمد 001 فلان 002. علاش كيدير لك ديك 00؟ باش كي identifier ك، parce qu'on pourra avoir plusieurs احمد. Donc انت تينومرك بهاد العربيه تاع عرب كينومرك بديك 001 باش كي sera facile à te trouver في les bases de données. وهذاك البحر بوحديتو غنشوفو ان شاء الله في les structures et les enregistrements et les bases de données. ان شاء الله غيجيكم داكشي ساهل ماهل، نتمنى يعجبكم الحال. Donc اول حاجه غنديكلاري الطابلو ديالي اللي غنسميه مثلا D. Vous pouvez le nommer ce que vous voulez, ça reste votre choix. ندير فيه مثلا 10، حنا ندير مع 10 نديرو 14 14. Bien sûr ال tableau خاص يكون عنده شنو؟ خاص يكون عنده واحد la taille ياك، وخاص يكون عنده واحد l'indice ديالو اللي كي incrémenter. Bien مزيان متفقين، واحد l'indice d'incrémentation، هادو ما تنازلوش عليهم راه ديما كتخدموا بهم، d'accord. Donc mais الاسماء les variables sont هادو غير des variables standard، حنا تنسميهم بهاد المسميات، يمكن لك تسميها حتى اللي بغيتي، يمكن لك تسميه خديجه عمر، tout ce que vous voulez. Ça reste votre choix, ce sont que des variables que vous connaissez vous-même lorsque vous parlez ou bien lorsque vous donnez les ordres et les instructions à votre machine. Voilà. Donc après, قلنا que on aura besoin d'une partie gauche, pardon. Donc int, on va le nommer gauche. Après, on aura besoin de la partie droite, int droite. و غنحتاجو حتى int milieu، int milieu نحتاجو حتى int milieu، d'accord. Voilà. Donc حنايا باش نختصروا هادشي، donc انا نسمي ال milieu نعطيه M باش ما يكونوش عندي قوه الكتابات، ال droite نعطيها D، وال gauche نعطيها مثلا هي G، نعطي ال gauche هي G مثلا، d'accord. Voilà. شنو اخر؟ احسن نخليهم كما هما، خليهم كما هما باش مزيان تسمي الحاجه كما هي باش ما تتلفش، كتسهل عليك الخدمه. Alors donc اول حاجه غنبدا بها هي الطابلو ديالي اللي غيدخل l'utilisateur. خصني بحال هكا نفكر ديما، الطابلو اللي غيدخل l'utilisateur خصني نخدمو ليه، خصو يخدم. Donc غنخدمو ليه الطابلو لا يدخل فيه داكشي ديالو. Contrôle de saisie de la taille. Donc ندير ليه واحد do, d'accord, واحد do while. Donc printf. Alors j'ai fait une petite erreur, j'ai sauté la ligne. Alors donc trait de votre tableau. Et après j'aurai besoin de scanner sa taille avec scanf, avec le pourcent d c'est un entier, voilà, pourcent commercial. Ouais, donc quoi, donc le n, bien sûr on utilise la notion de négation. Donc n العكس ديالها اللي هو كذا, والعكس ديال الاخرى اللي هي ال o, العكس ديال n خاصها تكون supérieur à quoi؟ À 14, point virgule. Après شنو غندير هنايا؟ هنا شنو غندير؟ غادي ندير le remplissage. Donc le remplissage ساهل ماهل, le remplissage afin que l'utilisateur puisse entrer ses valeurs, d'accord. Voilà, donc غنعطي واحد ال message نقول ليه printf مثلا entrez les valeurs de votre المصفوفة ديالك ال tableau n slash n, وندير point virgule وغندخل للطابلو ديالي وغندير ليه for شنو؟ For i, غنقرا الطابلو ديالي ندخل ليه, for i allant de 0 حتى ل i inférieur, pardon, inférieur strictement à n, i plus plus. وندخل غادي نعطيها سيدي غنقول ليه print ليا T de, donc T de quoi؟ T de نديروها بهاد الطريقة هادي اللي كتعجبني ديما نديرها. J'aime bien faire afficher ça de cette manière, c'est plus logique, avec l'indice i d'emplacement. Après le scanf, donc le scanf غادي ندير فيه غنسكاني شنو غنسكاني؟ غنسكاني bien sûr l'adresse ديال chaque case. بحال هكا خصك دير باش تفهم اش كدير, ماشي copier coller, d'accord. Donc خصك تفهم راسك شنو كدير. Donc شنو درنا هنا؟ سكانينا, قمنا بقراءة العناوين, les adresses ديال chaque contenu. Après شنو غادي ندير؟ Ben, je peux faire un affichage au client, donc affichage tableau, même si vous pouvez l'afficher en dernier, mais حنا نديرو واحد l'affichage. Donc هاد l'affichage هذا ça sera avec la fonction, donc نقولوا ليه printf votre, bien sûr. Donc حتى هنايا la même chose باش ما يكونش داكشي عندي فيه داك المشكل بحال ديما ديال l'affichage, d'accord. Donc pourcent 1 pourcent n, نكتب ليه votre tableau de valeur et donc pourcent 1 pourcent n بحال هكا. وغادي نخرج من هنا point virgule. Après غادي ندخل بحال هكا وغادي نكتب ليه for, donc for i allant de 0 حتى ل i inférieur strictement à n, i plus plus, pas positif ياك. غنخرج من هنايا وغنكتب ليه printf. شنو printf؟ غنكتب ليه printf ديالاش؟ ديال excusez-moi, c'est pas ça. Donc pourcent d غنافيشيها وغندير afficher la valeur ديال chaque contenu de cette manière là, virgule. وهنايا غادي ندير غنافيشي T de i, غنافيشي T de i. Après كنا قلنا سيدي que ce tableau là traitement, donc ندخلو بعدا la partie ال bloc de traitement. Donc on va partir au bloc de traitement, d'accord. Donc dans le bloc de traitement, la première des choses à faire, on va réserver un petit espace. Donc la première des choses à faire, شنو هي فهاد le bloc de traitement؟ Donc خاصني ندير اول حاجه le tri. Donc le tri, لحقاش قلنا la recherche dichotomique خاص le tableau يكون trié. Donc قلنا حنا ما تقولش لي انا on suppose que le tableau est trié, لا لا, راه ما يخدمش لك, كون اكيد. غتقول لي on suppose que le tableau, ديك المحفوظه, on suppose que le tableau est trié, on va utiliser la recherche dichotomique, راه ما يخدمش لك السي. والله ما ترييتي لا خدمت لك la recherche dichotomique. واش فهمتي؟ لحقاش toi, qu'est-ce que tu auras besoin de faire? De comparer la valeur que tu vas saisir avec le contenu à chaque fois. احنا شرحنا لكم déjà في l'algorithme et on va voir ça encore une fois. Donc le tri de tableau. Déjà ما خصكش تقول لك ليا هو trier, انت خصك trier. Donc le tri شنو هو؟ Le tri خاص la valeur suivante خاصها تكون inférieure à la valeur précédente وغادي نديرو la permute بيناتهم. سهله مال. D'accord, غندخل للطابلو ديالي ومن بعد نشوف شنو خصني ن ajouter. Donc for i, ندخلو نزوميو على الطابلو ديالنا, نشوفو شنو فيه, نقشبلو شنو فيه, نبقشو شنو فيه. I inférieur strictement à n, ندخلو بعدا للطابلو ديالنا باش يبان لنا شنو غنديرو. D'accord, donc حنا دخلنا للطابلو, شنو بان لك ما دير؟ ها كتبان لي اول حاجه هي غادي ن créer مثلا واحد ال variable باش نخدمها, sinon يمكن لي نخدم غير ب i, sinon يمكن لي نخدم غير ب i. حنا ن créer واحد ال variable نسميوها int j مثلا, int j. غنجي هنايا غادي نعطيها مثلا la même valeur, لا, donc for حتى خاصها تكون لاصقه عليها, mais لاصقه عليها باش j غنبداها من i plus 1, juste à côté. Donc خاصها تكون j devrait être juste à côté la case اللي حداها, à côté. بحال قلتي هاد ال run هي la case اللي فيها le i فيها zéro و t de j هي هاد debug حيت هي ال i plus 1, غير لاصقه juste à côté حداها. واش فهمتي؟ واعتبروا بحال هذا هو le tableau, ما فيه لا رسمو واحد la partie ديال سميتو. اعتبروا هادي هي i غادا من zéro حتى ل n و j غادا من ال i plus 1 حتى ل n, بجوجهم كيساليو ال n. N هي البلاصه ديال download code, كيبداو ليا من هنا حتى لهنا. ال i بديتها من ال zéro اللي هي F 9 وهاد ال F 8 راه هي ال i plus 1, غنعطيها j. D'accord, donc غتبدا ليا من هنا حتى jusqu'à ce que j sera inférieur strictement à quoi? À n, j plus plus. Donc حتى هي غتمشي ليا d'une manière positive. Donc هنا غندخلو لل bloc ديالنا, غنقول ليه if. If شنو؟ الا لقيتي ليا que t, قلنا هادي هي t de i وهادي هي t de j, الا لقيتي ليا هاد t de j صغر من الاولى قلبهم. Donc if t de j, الا كانت t de j صغر من t de i, صغر من t de i, prière de nous faire une permute. Bien sûr, on ne pourra pas faire la permute juste comme ça. علاش؟ لحقاش هاد la valeur عامره فيها واحد la valeur وحتى هنايا عندي واحد la valeur في هاد la case هادي, وباش ندير واحد la permute بيناتهم, j'aurai besoin d'une autre valeur auxiliaire. هاد la valeur auxiliaire نعتبرو هي هاد اللعيبه هادي. Donc غنشد هاد la valeur اللي كاينه هنايا في F 8 في debug, غنحطها في هاد la partie هادي وهادي غتولي خاويه, ونحط هاد ال run, هادشي اللي كاين هنا نحطو هنا في هادي اللي خاويه, و après هادي ال run تولي خاويه نحط هادشي هذا اللي هنا غنحطو هنا. Donc غنحتاج لواحد la valeur غنسميها مثلا int باش غتعاوننا, نسميها aux, auxiliaire مثلا, auxiliaire. Donc اش غادي ندير؟ غادي نقول ليه الا لقيتي ليا هادي صغر من الاخرى, donc غادي تشد ليا t de j, غنشدو t de j, لا, غنشدو l'aux, غنشدو هي هاديك, غنشدو t de j, غنحطوها فين؟ غنحطوها في ال aux, ياك؟ Donc حنا بدينا بحال هكا, غنشد aux غنحط فيه t de j, après t de j غنحط فيها, donc t de j elle va recevoir t de i, نحط فيها t de i لحقاش t de j خاوية. ركز معايا مزيان, t de i خاوية, t de j خاوية, نحط فيها t de i اللي عامرة. دابا t de i حطيتها في t de j, شي كيبقات ليا t de i خاوية, نحط فيها داكشي اللي حطيتو في هاد البرق هذا, هذا البرق هذا اللي كنت حطيتو نحطو في ال run. Donc t de i, qu'est-ce qu'il va recevoir? T de i va recevoir هداك الشيء اللي حطينا في الاول اللي كان هو شنو؟ اللي كان هو l'aux, لحقاش l'aux هو اللي كاين هنا, va recevoir ce qu'il y a dans l'aux, reçoit aux. Aux حطيت فيه T2J، T2J حطيت فيه T2I، T2I غنحط فيه داكشي اللي كاين في l'aux، d'accord؟ بحال هكا. Donc دابا ملي ساليت la permute ديالي، شنو ممكن ندير؟ واش le tri غيكون تقاد ليا مزيان ولا لا؟ طابلو غيكون تقاد مزيان sûrement، d'accord؟ Donc vu que غيكون تقاد ليا مزيان، je peux l'afficher، d'accord؟ Donc tableau trié. Donc affichage de tableau trié. Printf. Votre tableau trié. Et انا بغيت نافيشي مثلا l'utilisateur، واخا راه ما خصكش تافيشي ليه، ولكن مثلا حنا باش نافيشيو المشاهدين والمتابعين اللي كيتفرجوا في هذا الفيديو هذا، الناس اللي متبعين، باش تفهم الطابلو اللي تتريا كيفاش ولا، وباش ناسيوريو ان le traitement ديال la recherche dichotomique غيكون خرج لنا صحيح. Donc خصنا نشوفو déjà واش تتريا صحيح ولا لا. Donc الا غلطتي في le tri ما تخرجش لك la recherche dichotomique صحيحه، حيت à chaque reprise غيبغي يقارن ليا دوك les contenus، غادي يلقى داكشي ما مقادش، غيتخربق. Donc for i، غنبدا حتى هي من ال zéro حتى i inférieur strictement à n، i plus plus. اش غندير؟ نبرينتي ليه printf %d. نديرو هاد اللعيبه هادي فحال هكا، d'accord؟ Sinon vous pouvez mettre une virgule ولا شي اللي بغيتو. غندير virgule ونبقى نافيشي ليه T ديال i، حيت T de i اللي كانت كبيره غتولي تعود لينا تحط لينا في البلاصه ديال l'aux. Donc حنا غادي نافيشيو T de i، d'accord الشباب؟ واخا متفقين، نافيشيو ديك اللعيبه صافي. Donc دابا غادي نبداو la recherche dichotomique. Maintenant que le tableau est bien trié، on passera à l'autre chose. شنو هي؟ Donc traitement dichotomique. Donc dichotomique غنديرو دابا. Donc dichotomie اللي غنديرو ليه هنا شنو هي؟ غنعتبر ان ال gauche ديالي اللي هو gauche غنفيكسيه، donc غنشد gauche غنفيكسيها فاش؟ في zéro. ونشد la partie droite ديال ال tableau، droite غنعطيها شنو؟ غنعطيها n moins 1. Elle va comprendre la même valeur de notre tableau اللي هي من هادي، اللي هي من هادي حتى لهادي، de 0 jusqu'à n. عطينا n moins 1، حيتاش هنا علاش درنا هنا n moins 1؟ لقاش déjà هنا ملي كتقول strictement راه ما داخلاش ال n، ملي كدير haut égal، لان ملي كتكون égal خصك دير n moins 1، حنا عندنا هنا égal، داكشي علاش حنا درنا n moins 1، d'accord؟ Voilà باش تفهموا les choses. Après ال milieu غنعطيه شنو؟ Donc ال milieu غنستوكي فيه la valeur ديال droite plus la valeur ديال ال gauche، pardon gauche، لا مبغاتش تخدم ال gauche، وغنديفيزي كلشي على جوج بحال قلتي المنتصف ديال واحد القطعه ديالي. هادشي déjà شرحناه l'algorithme. Alors اش غنديرو؟ قلنا déjà غادي نحتاجو ان انيسياليزيو واحد ال booléen، نخليوه حتى الاخر باش نعرفو فوقاش كنديرو حتى شي حاجه باش كلشي كيبان هو هذا. وغندخل la boucle. Donc قلنا قبل ما تدخل la boucle خصك واحد la condition، خاص ال gauche ديالي يكون inférieur ou égal à droite باش كيكون le mode croissant. وعلاش ou égal؟ باش ما كتكونش عندي boucle infinie. Donc غادي نعطيه هنايا مثلا je sais pas، donc while، donc while droite لا gauche، while gauche inférieur ou égal، donc inférieur ou égal droite. وخاصها تكون عندي واحد l'autre condition. Donc هنا باش قلت لكم هنا نخليو هذيك الاخرى حتى نجيو نزيدوها هنا. إن تنعتبر واحد ال booléen ديالي غنسميه مثلا existe ياك، نسميه existe، ونجيو نعطيه. كنبغي ندير كل حاجه على حده باش تفهموها مزيان. يمكن ليا نديكلاري وندير كذا، mais المهم voilà. Donc نعطيه zéro. Donc tant que le tableau est en mode croissant. Et on n'aura pas la répétition en boucle infinie. Et tant que le existe, tant que le existe est toujours faux, donc tant que le existe est toujours faux, prière de nous faire cette instruction qui sera comme suit. Donc là, je vais décortiquer et donner les instructions et les ordres à faire. Si le x, donc si le x est inférieur strictement à la case du milieu, donc à la case du milieu, donc là le tableau est déjà trié. هنا غيقارن لي غير واش ال x inférieur ال valeur اللي كاينه الوسط وال milieu، قلنا راه هو اليمين زائد اليسار قسمنا على جوج. اش غادي يدير الا كان inférieur؟ راه ال gauche كيبقى كما هو، donc x راه كاينه على اليسار، ال gauche كيبقى كما هو، mais la partie droite كيولي ليا؟ كيولي ليا راه هو هذاك ال milieu كنقص منه واحد، لاقاش هنا درنا inférieur strictement، داكشي ما داخلش ال milieu. ما غاديش ندير ال gauche هو ال milieu ونحبس، لا، هي ال milieu moins un، milieu moins un، لاقاش قلنا ال x moins inférieur ou égal la case du milieu، ماشي inférieur ou égal، راه inférieur strictement، donc moins un، ما داخلش ال un، ما داخلش ال milieu. Donc تندير ال milieu باش نحيد منه داك الواحد. Else, sinon, si else if، الا لقيتي ليا x، ولكن بلاتي، حنا ما دومونديناش لل client داك ال x شنو هو، ماشي مشكل، حنا دابا غادي نقولو else if، الا لقيتي ليا ال x supérieur لواحد t ديال اش؟ ال t ديال ال milieu، لقيتي supérieur t milieu، شنو غادي دير؟ Donc الا كانت على اليمين شنو غادي يولي؟ الا كانت x تتواجد على اليمين ديال la case الوسطانيه، donc اليمين، partie droite، ça va rester la même، لقاش هو déjà كاين على اليمين، ولكن اليسار شنو غيولي ليا؟ اليسار غيولي ليا هو gauche، غتولي ليا شنو؟ غتولي ليا هي قلنا هي ال milieu، هي ال milieu plus un، باش داك ال milieu نزيد عليه un. واخا، d'accord. ملي شدينا سيدي ال milieu زدنا عليه داك الواحد، شنو غادي نديرو après؟ Après سيدي، داك ال x حنا نسينا ما نديكلاريو، donc à chaque fois غنحتاجو نقولو لل client بعدا déjà يدخل لينا داك ال x ديالنا، d'accord. Donc غادي نجي غادي ندير déclaration، donc déclaration de val cherchée، d'accord. Donc هنا غادي نجي وغادي نديرها، donc غنكتب ليه printf. راه مزيان هاد القضيه، à chaque fois vous déclarez ce que vous utilisez، comme ça ما كتكونش حافظ اولا ما كتكونش غير كت applicable، لا، كتكون عارف راسك اش كدير. Donc entrez valeur à chercher /n /n، حتى هنايا كذلك باش ما يكونش عندي واحد l'affichage خايب، donc /n، ونزيد عاوتاني هنايا /n. Donc هنا كنكون امرتو، قلت ليه دخل ليا، هنا غنسكاني، غنقرا داكشي اللي غنقوم بقراءة ليا، نقرا داكشي اللي دخل ليا، غيكون عندي هو pourcent d، غتكون عندي شي حاجة، mais هاد الحاجة هادي شنو هي؟ هاد الحاجة هي اللي خصني نديكلاري قبل، d'accord. Donc هاد الحاجة تكون هي مثلا c'est un entier، نسميوه مثلا X كبيرة، déjà خدمنا بها. Donc après ça c'est point virgule، وغنقرا ديك ال x ديال اللي يكون دخل ليا هنايا، وغندير point virgule. هنا كنكون déjà قلت ليه واش كدا، sinon else if، donc else if الا لقيتي ليا que x اللي كنقلب عليه راه هو ديك la valeur ديال ال milieu، فهاد الحالة هادي شنو غيوقع؟ فهاد الحالة ديك existe اللي كانت tant que ما لقيناهاش، فهاد الحالة راه كنكونو لقيناها. و déjà كنت شرحت لكم في ال partie algo، شرحت لكم كيفاش حتى كيتلقى داك ال x، donc نتمنى تكونوا bien تبعتيو داكشي اللي درنا قبل. Existe تولي ليا un. Cela veut dire que غتولي vraie, cela veut dire que لقينا هنا داكشي اللي كنقلبو عليه. Donc داكشي تنقلبو عليه هنا تنكونو لقيناه. واخا متفقين. Donc خصكم déjà تكونوا رجعتو وفهمتو مزيان l'algorithme اللي درنا قبل باش تعرفوا علاش هنايا ديك existe عطيناها واحد فقط هنايا وما عطيناهاش هنا. Donc هاد existe عطيناها واحد راه قامت بمجموعه من البحوث والاقصاءات. Donc on a fait plusieurs éliminations de partie droite ou bien partie gauche selon l'instruction ou bien selon la condition qu'on est en train de chercher. Si on est dans la droite, on a déjà éliminé la partie gauche, on s'intéresse à la partie droite. ديك la droite كيولي عندي un nouveau intervalle اللي هو ال droit و la partie gauche، وكيولي عندي un nouveau milieu. كنقارن داك ال milieu واش راه كبير ولا صغير على la valeur اللي كنقلب. الا كان كبير كنحيد la valeur ال gauche اللي كيكون على la gauche وكنبقى غير على اليمين، وداك اليمين كنشوف فين هو ال milieu ديالو، كنشوف واش identique لداكشي كنقلب عليه ولا لا. الا كان identique راه existe كيولي واحد. حنا هنا نترجمو ال existe واحد شنو هي وال existe zéro شنو هي. حنا déjà قلنا que existe zéro راه déjà راه فهمها ال compilateur نسبيا. هنا راه نسبيا ملي كنكون ندخلها هنا نسبيا راه فهمها، d'accord. Mais حنايا هنا نعتبروه مكلخ، غنقولوا ليه شنو هي هادي شنو هي هادي، حنا نشرحوا له غير هادي، نقول ليه sinon راه ما كاينش. Alors وهكذا دواليك تيخدموا هاد les instructions كاملين على التوالي، تيخدموا pardon en série, en série، تيخدموا مجموعين كي collaborer مع بعضياتهم en arbre حتى كيلقاو ليا ال résultat اللي تنقلب عليها. وملي تنخرج من هادشي كامل تنقول له if الا لقيتي ليا سيدي que existe راها كتساوي ليا واحد، كتساوي ليا واحد، cela veut dire que printf la valeur %d, la valeur %d que vous cherchez se trouve dans votre tableau T اللي هو شنو؟ اللي هو T de شي حاجة، T ديال T se trouve dans votre tableau T. D'accord. Voilà. Trouve dans votre tableau T. وهنا غنجيو غنقول له ديك ال pourcent d شنو هي. Donc elle est alors pourcent d, elle est alors pourcent d. لحقاش داكشي اللي كنقلبو عليه راه تيولي شي حاجه، تيولي هو داك ال milieu اللي تنقلبو عليه normalement، ولكن en réalité راه قلنا لكم ماشي هو ال milieu، لحقاش ال milieu joue juste le rôle de l'indice, mais du coup le contenu راه هو T de milieu, d'accord. Donc داك le x، داك la première valeur ديال T راه هي x اللي كنقلب عليه، donc راه هي x، وديك الثانيه اللي هي الثانيه راه هي la T de milieu، راه هي T ديال ال milieu, d'accord. Donc voilà, donc تتسالي هاد l'instruction هادي ديال ال vrai، كتقول ليه else. قلنا بلا ما تقول else if، لحقاش الا ما كان بيض يكون كحل، الا ما كان كيساوي واحد راه كيساوي zéro، راه باين. Else printf la valeur، نكتبو la valeur recherchée se trouve, ne se trouve pas, la valeur recherchée ne se trouve pas dans ديال ديال نزوق على شي شويه هكا، وباش ما يكونش عندي واحد المشاكل في الاخر ديما غادي ندير واحد باش ما يبقاش يدير ليا سطر حدا سطر حدا سطر، نقزو ديما بديك اللعيبه وصافي. Donc راه كيما كتشوفوا معايا راه ما كاينش بزاف ديال الكود. المهم كاين الطابلو قريناه، contrôlيناه، دخلنا العطاي، عمرناه، affichيناه، triيناه، affichيناه مtrié، درنا la recherche. وملي درنا la recherche donc اسيدي هنا دخلنا، قلنا ليه دخلنا la valeur اللي بغينا، درنا ال traitement ديالنا principal ديال la recherche dichotomique اللي هو هذا هو اللي عمده، هذا اللي قلنا كيخدم على واحد الطريقه كي collaborerيو مع بعضياتهم. راه هادي قلنا كتكون هاد ال bloc تي collaborer معايا مع هاد ال bloc، وبجوج تي vérifier ليا هاد ال bloc هذا، واش فهمتيو؟ حيت هادشي لحقاش كنقومو بالاقصائيات، les éliminations de chaque partie à chaque fois. Donc à chaque fois كيبقى يرجع لداك سميتو، و ça on l'appelle la trace. هادشي دابا حنا كنديرو هي la trace. راه je vous ai déjà parlé de la trace، هي la vérification de votre code avant de l'exécuter، كتعرف راه صحيح ولا لا. Donc voilà، بحال هكا else. Donc هنا غتعرفي قلنا لي سميتو، هنا ترجمنا داكشي اللي درنا قبل. Alors بقى لينا غير رانيو نشوفو شنو واقع هنايا. نسينا واحد ال point virgule، عادي عادي، الانسان ينسى. Donc عادي تكون نسيتي شي حاجه، راه ما يمكنش تكتب واحد la ligne ديال الكود كتبتاش وتنسى، يعني ما عندناش شي خطأ اخر. ودابا غادي نشوفو الكود ديالنا. دخل ليا la taille، علاش كتبنا point virgule تما؟ نسينا، devrait pas arriver normalement. خصك دير هاد les bêtises point virgule هنا، ما تاثرش عليا على ال code، mais on affiche ça sera mauvais. دخل la taille مثلا ديال 5، les valeurs de votre tableau. نقدروا نزوقو على حتى هذيك la valeur حتى هي، نقدروا نكتبوا ليه مثلا هنا واحد ال printf، نكتبوا ليه x، ندير ليه بحال هكا. نقدر ندير القضيه هادي نسيتها. Donc دخل واحد 5 ديال les valeurs، الاولى تكون 12 والتالية هي 9 والاخرى غتكون هي 5، الاخرى تكون 8، الاخرى تكون 7. Donc راه تيقول لي بلي le tableau ديالي، votre tableau de valeurs راه هي 7 9 5 8 7. Donc 12، pardon، 12 9 5 8 7. راه كتشوفوا معايا هادشي صحيح. Donc راه قلت لكم la trace كتخلي الطابل، تخلي الكود ديالك programme يكون صحيح. كتقول والله حتى غيكون صحيح، كتقولها قبل ما تخدمو، كتقول شوف والله حتى غيكون صحيح، بحال هكا حلف عليها كاع من عندي انا كنطبع عليك، غير حلف راه ما تصومش 3 ايام. تقول لك راه الا قلتي درتي هاد الطريقه ديال اللي قلت لك، راه كتقول والله حتى ال programme ديالي صحيح، ما غنحتاجش نكوريجي فيه شي حاجه. تقدر تنسى point virgule، تقدر تزيد شي نقطه فاصله ولا صافي، mais le contenu en général تيكون صحيح. Votre tableau trié هو هذا. Donc درنا le tri croissant من 7 5 7 8 9 12. Donc 7 5، donc ها هي 5 هي الأولى صغيرة، تبعها 7، تبعها 8 9 12. ها هو ترياه لينا. و entrez la valeur à chercher x. شو علاش دابا زدت هاد x؟ كيجي واحد l'affichage منظم، يعني كتا ال client كيفهمك شنو كدير. Donc هاد la valeur انا نقلب عليها، مثلا نقلب على 5، voilà، تنقلب على 5، ما عرفتش واش يعطيني، ما عرفتش علاش مبغاش يعطي. Normalement راه صحيح، normalement راه صحيح. Alors je vais revérifier le code، نرجع ليكم غنفيريفي، خصني نفيريفي الكود ديالي دابا نشوف واش صحيح ولا لا. Donc droite milieu، الا كانت هادي صغيرة droite هي ال milieu moins un، كبيرة milieu plus un، ال gauche كيولي ال milieu plus un. Existe one، الا كانت existe one la valeur اللي لقيتي صحيحة. Alors ملي تيسالي ليا هادشي gauche zéro، ها donc انا تكون غير شي حاجة تنسات وصافي، d'accord. Donc انا تكون غير شي حاجة نسيناها وصافي. حنا دابا pour continuer ce qu'on a pour trouver la solution de notre problématique, on a utilisé le booléen, d'accord. Donc le booléen qu'on a utilisé, ça a été existe. On pourra utiliser une autre notion à part le booléen. ما بغيتيش تخدمها بال booléen، يمكن لك تخدمها بواحد الطريقة أخرى. Alors هاد الطريقة أخرى هادي هي مثلا نسمي مثلا هاد ال existe، نقدر عندنا واحد التسمية أخرى نسمي مثلا position، d'accord، نسمي position. و هاد la position هادي هي بحال قلتي في عاود غتقول لي que existe راه غاتينيسياليزيها ب zéro، وحنا position غانينيسياليزيها ب moins un اولا ب n'importe quelle valeur négative. علاش؟ غنقول لكم علاش. الا قلتي que position خرجتيها عطيتيها moins un، راه بحال قلتي انت que cela signifie que. Cela signifie que, équivalent à dire que position n'appartient pas à l'intervalle ديالنا اللي شنو هو اللي هو من 0 حتى ل n moins 1. Donc بحال قلتي مثلا que هاد ال position راه باقي حنا ما لقيناهاش، راه باقا راه حنا افترضنا on suppose، راه بحال قلتي on suppose que cette position ne se trouve pas dans notre on suppose que valeur position se trouve pas dans le tableau. ياك نفترض ان ما كاينش في الطابلو، وحنايا la condition ديالنا كنا قلنا tant que gauche est inférieur ou égal à droite et هنا position خصها تكون شنو. Donc كنخدمو la notion ديال position. Donc هكذا ال position égale moins 1 égale moins 1، يعني معناتها tant que la position elle est toujours en dehors de notre boucle. Donc position elle est toujours en dehors de notre boucle. Donc حنا باقي ما لقيناش داك la valeur، الا كانت على اليسار راه كدا، كانت على اليمين كدا، وإلا كانت الوسط راه position راه غتولي ليا ديك la position الا كان الوسط راه ديك la position اللي تنقلب عليها غتولي ليا هي ال milieu. D'accord، غتولي ليا هي ال milieu، لاقاش ال milieu T de milieu راه هي ال contenu ديال l'indice milieu، و milieu راه c'est juste un indice، milieu راه indice بحال قلتي من ال zéro حتى ل n، وكاينه الوسط مثلا واحد ال i اللي الوسطانيه هي مثلا i 5 pour i est égal 5، هذيك i est égal 5 راه هي l'indice milieu، هي ال milieu ديال داك ال tableau. Donc ديك la position كتولي هذيك هي ال milieu. وحنا غنقولوا له هنايا الا كانت position égale égale moins 1، غنعطيوها la traduction ديالها، معناتها que la valeur de x، que la valeur de x نبدلوها بهادي مثلا بحال هكا، cela veut dire que la valeur de x se trouve pas، else نبدلوها بهادي نحطها هنايا نحطها قدو ال structure ديالنا بحال هكا، else la valeur de pourcent d que vous recherchez se trouve dans votre tableau, elle est alors dans la position. Donc la position اللي غيولي فيها راه ماشي هي T de milieu، la position غتولي ليا هي ال milieu، لاحقاش قلنا que la position de milieu joue le rôle d'un indice. L'indice c'est une position ou là c'est un emplacement d'une valeur dans la case mémoire. و ديك الاولى bien sûr غتبقى ليا هي x، pardon غتبقى ليا هي سميتو هي position. Donc حنا position milieu soit غادي تافيشي les milieu ولا position، mais حنا ديما déjà ب milieu ستوكينا في position. Donc حنا هنايا غادي نكتبو que position، نكتبو position. D'accord. Donc نشوفو دابا شنو غيعطينا. Donc 4 غندخل ليه مثلا 12 15 8 4. Donc نقلب مثلا على 6، نقلب على 6 باقي معطاهاش ليا. Alors نعاود الخدمة، Alors مثلا نديرو la valeur ديال 4. Donc 6 8 9 4. ها هو تيتخيل ليا الطابلو ديالي مزيان. تبقى la valeur que vous cherchez، je cherche la valeur 6 مثلا. Voilà دابا عطاني. Donc la valeur 6 que vous cherchez se trouve dans votre tableau، هاهي كتواجد ليا في ال tableau. Elle est alors dans la position 1. Donc راه كتشاهدو معايا dans la position 1. Donc la position 1 هي هادي، sauf que la position خدات ليا la partie ديال ال milieu. بحال قلتي ال milieu اللي بقى ليا في الاخر راه هو ال position 1. داكشي علاش عطاني 1. ما كون خدمناها ب l'indice عطيناه. Et جينا لهنا وقلنا له que la position i, غيعطينا que c'est dans la position 2, mais normalement c'est dans la position 1, لحقاش après le triage راه ولات عندي i, alors i كتساوي 0 راه هي اللي فيها 4 و i كتساوي 1 هي 6. غنديرو un autre essai. مثلا نعطيه مثلا واحد 5 ديال في la taille, قالوا ولا 15. هنا كاين 4, هنا كاينه 9, هنا كاينه 20 وهنا كاينه 48. Voilà, donc حنا نقلبو مثلا على la valeur. ها انت كيشد ليا الطابلو ديالي وكيحطو لي هنا, après كي trier. Je cherche مثلا la valeur, je sais pas, la valeur 20 مثلا, la valeur 20. ما عرفتش ما عطانيش دابا باش نشوف, je sais pas, ما تيعطيش. Après je cherche la valeur 6. Se trouve. ولا عطيتيه شي valeur اخرى يقول لك ne se trouve pas, لحقاش خصو يكون خرج. نشوفو دابا ال condition ديال ne se trouve pas. مثلا عطينا 4, 15, 88, 66, 4. Voilà, كي trier هم ليا. Entrer la valeur recherchée. نقلب على جوج, شتي ما كيعطيهاش, ولكن normalement خصو afficher لك condition ديالها, يعني الا كانت position كتساوي ليا كدا, else if. نعتبرو qu'il est bête. نحاولو نعاودو نكتبو ليه else if, نكتبو ليه if اسيدي باش يعطينا ديك سميتو. المهم نتمنى تكونوا فهمتوا l'exercice. الا لقيتو شي خطا ولا شي حاجه صححوه لينا, ما علينا الا بالتصحيح وبالاستشارات ديالكم وب les propositions. Je vous laisse, à bientôt dans une nouvelle vidéo, إن شاء الله.